Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêjan bernameke nû de dîsal pêşberî we ne. Bernama me li ser eqîda Îslamê ye. Em li ser sifetê Xwedê Teala disekinîn. Di vê mewzûê de me gelek tişt gotin. Mezhebê xelefa, mezhebê selefa heqê van sıfatê Xwedê de, ayetê muteşabih de, hedîsê muteşabih de, medwêya ma mewzûê de, dersa çûyî de me gelek tişt gotin. Îdî di vê xusûsa hanêkê de em dixwazin vê mewzûa hanê bi vê biqedînin. هذا ونختم هذه المسألة بحوار جرى بين الزمخشري والغزالي حول قوله تعالى الرحمن على العرش استوى. Vê ayeta ku Er-Rehman alel arş istewa Xweda li ser arş îstîwa kiriye di heqê tefsîra vê ayeta hanê de muhawereyek xeberdanek di naqeba Zemexşerî de û naqeba Îmam Xezalî de çêbûye. Zemexşerî ya alimekî zehf mezin e. Mufessirekî mezin e. Kitaba wî Keşşaf heye heqê tefsîra Quranê de. Bi wê mewzûê de kitaba wî jî ji gelek ew kare çavkaniye, hüccet e. Ulema a ew kitab zehf xweşik qebûl kirine yanî gelek gelek tiştê wê. Ama mu'tezilî ye. Yanî Zemexşerî alimkî ji mu'teziliya ye. Mu'tezile jî ji xwe melûmê we ye, ew jî firqek ji musulmanan e, firqekî ji ummetê ne ama firqeke hinek tiştê bid'e, hinek tiştine ku muxalifê sunnetê, muxalifê Quranê hinek tişt ew hene. Tebî di îçtîhada xwe de ew çûne. Yanî di îçtîhada xwe de yanî şaş çûne. Mu'tedî wî şekle hene İmamê Xezalî yanî alimekî ehlê sünnet e, alimekî mu'teber e. Di nav ulema de hatiye qebûlkirinê. Ji melûm e ekser însan mesela İmamê Xezalî nas dikin. Êdî di nav her dua de xeberdanek li ser tefsîra vê ayetê çêbûye. ذكر ذلك الإمام الباجوري في حاشية الجوهرة. إمام باجوري كتاباوي حاشية أو كده أف جوهر التوحيد هي كتاب كعقيدة. إمام باجوري أو شرح كرينا في كتاب تحفة المريدة. وی شکلی د مدرسه مدجی تی خواندنی او کتاب درسی تی تی خواندنی. هناك شرح العقائد تخوين دوي موضوع ده عقيدة ده هناك جي جوهر التوحيد يعني تحفة المريد تخوين شرح جوهر التوحيد. فقال دبي إمامي دبي يعني الزمخشري قوتيا سأل الزمخشري الغزالي يعني إمامي باجوري قوتيا كو زمخشري سؤال كريش إمامي غزالي عن هذه الآية تحقيق تفسيرها في آية ده فأجابه دبێژە ku İmamê Xezalî cewaba Zemexşerî daye Xwedê rehma xwe li her duwa jî ke bi qewlihî bi vê gotina xwe إذا استحال أن تعرف نفسك بكيفية أو أينية فكيف يليق بعبوديتك أن تصفه تعالى بأين أو كيف؟ يعني وقتا كنت تخوان كاري أو بكي يعني مثلا إنسان نكاره خو تعريف بكه. مثلا إنسان تمام دبينه أما چاوا دبينه. إنسان رح هي أما رح تشكي چاواه. كس نزانه فيها. كس نكاره جوابك الصحيح دفي موضوع ده بده. تف تغميني جوابات دن. مثلا إنسان دبهيزه أما بچه شكلي دبهيزه چاوا دبهيزه اف كس نزانه. وسائل يعني إنسان نكاره خو تعريف بكه. يعني أفقص علمي طبي پیش فچونه تمام ایرو تمام دکتورا افقص کو سال زمان سر خبات کرن و او کنه هی دکتور بخوا نکارن خو تعریف بکن. دبینه اما دکتور نزانه چاوا دبینه نکاره تعریف بکه. دبهیزه نکاره مثلا تعریف بکه تفکر تکه نزانه چاوا تفکر تکه. إنسان بخواج صدي بلكي نوتو نه مجهولة. إنسان بخوا مجهولة إنسان حقي إنسان ده زيادة تشتكي نزانه. Ha îdî wexta insan nikaribe xwe tarîf bike wê çawa Rabbê xwe tarîf bike. Wexta sifetê xwe nikaribe xweşik îzahat beyan bike wê çawa karibe ê Rabbê xwe mesela tarîf bike. Vî şeklê hanêkê weya xwe mesela insan li ku dirê ye. Ew keyfe ve huwa muqeddesun an dhalîk xwe tala muqeddesê ji va tiştê hanêkê. Mesela insan vêga em li kuja terefê dinyayê ne em nizanin. Lewra dinya gurover e. Yani dinya ji ber ku gurover e insan serî wî li jêr e, li jor e, ew ke dinya jî digere. İnsan nikare ciyê xwe tespît bike ew bike wê çawa karibe ciyê haşa Xwedê tespît bike. Ji ber vê nakê mesela hinek insan hene dinya girover e hinek li vir in serê wan ji wa re jor terefê serê wan e wî aliyê êdî li binî ye êdî li vê kêlekê êdî li wê kêlekê ye insan yek bêje tu vêga li ku dirêyî bi xwe nizane çunkû digere û mekan û rast û çep û ewk û jêr û jêr ji her kesî re ferqlî ye. Ji her kesî re asîman ferqli ferqlî ye. Ji ber vê nakê yanî insan bi xwe ku insan e ew bi xwe nikare tarîf bike bêje qet'î el filan cî me ya yanî nikare xwe ciyê xwe ewka xwe jor û jêrê xwe nikare ew bike beyan bike. Tev îzafî ye. Ji ber vê nakê yekî ku haşa bêje mekanê Xwedê ciyê Xwedê Teala falan e yê ku nikaribe ciyê xwe tespît bike wê çawa ciyê Xwedê karibe tespît bike. Îdî ev tişt wiha kiriye me Îmamê Xezalî di cewaba xwe ji Zemexşerî de bi şi'r gotiye wiha gotiye. Qul limen yefhemu anni ma aqul Bibêje ji wî kesê ku ji min fêm dikin tiştê ez bêjim. Tiştê ez dibêjim ji min fêm dikin ji wan re bêjin. Qessir el qewle gotinê kurt kurt bibirin. Fehada şerhun yetul ev şerheke dirêj e. Yani ev tiştê ku hûn dipirsin haşa sifetê Xwedê Teala ya haşa mekanê Xwedê Teala ev tiştê ku hûn dibêjin şerheke dirêj cê re heye. Thumma sirrun ghamidun min dun dunihi. Sirrekî ghamid heye yani sirrekî di pey vê şerhê re di pey vê ewkê re şerheke yani sirrekî kûr heye. Qasarat min dûnihî qasarat wellahî e'naqul fuhûl. Yani eva ku em rabin di heqê sifetê Xwedê de û di heqê mekanê Xwedê de em rabin di vê de ew bikin ev sirrekî kûr e. Min dûnihî qasarat wellahî e'naqul fuhûl. E'naqê fuhûla kurt mane ji vê re. Yanî însan mana wê ev e yanî însan nagîje vî sirrê ha. Tu çiqa sal û zeman û ewk û gerr û tevgerrê jî bikî yanî tu li vî bixwazî vî sirrî bielimî tu nikarî vî sirrî bielimî. Yanî mana vê zatê Xwedê kes nikare bielime. Bi heqîqeta xwe sifetê Xwedê jî kes nikare bielime. Yani em şeklê sifeta zanin. Heqîqeta bi kûrbûna heqîqeta sifeta em nizanin. Naskirina Xwedê Teala bi heqê naskirinê ev tişkî kûr e, sirrekî kûr e. Însan nagihinê de bi eqlê xwe û bi ewka xwe ancax bi qasî ku Xwedê di Qur'anê de şeklê wê ji wa re gotiye bi wî şeklî karin bielmin. La wela tedrî sifatin wela tedrî sifatun rukibet. Tu nizanî ew sifetê ku hatine terkîbkirin, hatine cem'kirin fîke di te de, tu wan sifetê xwe nizanî. Haret fî xefayahel uqûl, uqûl di heqê va sifetê ku di însan de ne, mane muheyyer nikarin sifetê însan tarîf bikin bi heqîqeta wê. Dibê eyne minke ruhu fî cewherîha, ruh di cewherê xwe de, di wicûda te de di kû de ye. Hel teraha tu ruh dibînî, fetera keyfe tecûl tu ze dibînî bê di wicûda te de çawa ruh diçewtê. Yanî tevî ku ruh beden bedena te ye û ruh rihê te ye û tu ruhê xwe nabînî û di wicûda te de çawa rihê te diçewtê tu nabînî. Wekeza l-enfasu hel tehsuruha nefesê ku tî dikarî bijimêrî. La wela tedrî meta enke tezûl ev nefes çawa ji te zail dibin ya ruh çawa ji bedena te derdikeve. Werhasilî dibê werhasilî dibêje eyne minkel aqlu wel fehmu îza yanî yani eqil di wicûda te de di kû de ye fehm di kû de ye tu çawa tu fêm dikî îza xelebe newmu wexta ku tu radizî eqlê te fehma te diçe kû. Fequl lî ya cehûl ey însanê cehil ka ji min re cewaba va tişta bêje. Feîza kanet tawayake letî beyne cenbeyke wexta ev tiştê ku di di nava her du kêlekê te de ye wexta ku halê wan ev e keda fîha dalûl yanî wexta tu nikarî wa tiştê ku di di vücuda te de ne tu nikarî wan tesbît bikî û tarîf bikî xweşik ew ku bikî bikî tu di van de tu şaş diçî û tu tu ji riya heq dikevî keyfe tedrî men alel erş istewa ew ê ku li ser erş îstîwa kiriye ku Rebbê kaînatê ye tê çawa wî fêm bikî La tequl keyfe stewa keyfe nizûl. Nebêje ka Xwedê çawa li ser erş îstîwa dike ya çawa ji ser erş tê xwarê. Vî tiştê hanê kê di heqê va tişta di eqlê xwe nexebitîne çunku tu nikarî bigihîjiyê de. Yanî mexlûq nikarin xaliqê xwe fêm bikin bi heqê fêmkirinê. Belê bi qasî ku Xwedê Teala di Quranê de ya pêxemberê wî bi qasî ku di sunneta xwe de ji me re tarîf kirine divê em li wî hudûdî bisekinin. Zêdeyî wî em herin, em çiqa eqlê xwe bixebitînin û li serê xebatê jî bikin em nagihinê de ve em ê xwe bibine dalaletê, em ê ji riya heq û heqîqetê derkevin. Em ê bi vî şeklê hanêkê lewra gelek tişt hene hem di kaînatê de hem di nefsa însan de di wicûda însan de însan nikare wan tarîf bike nikare xwe tarîf bike wê çawa însan karibe Rebbê xwe tarîf bike. Vî şeklê hanêkê keyfe yehkir Rabbu yuhker Rabbu em keyfe yura Wê çawa Xwedê Teala bê hîkayekirin yanî bê tarîfkirin ya wê çawa bê dîtin fele umrî yani tiştê em rihê xwe vêga nikarin bînin. Tevî di wicûda me de ye. Di çavê me de rih heye ema çavê me wî rihî nabîne. Mesela em em eqlê xwe nikarin bibînin em fêhm û tefekkura xwe mesela em nikarin bibînin çawa em tefekkur dikin çawa em fêhm dikin em nikarin va tişta em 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 bielmin. Fele umrî leyse hâzâ leyse zâ illa fudûl. Ez qesem dikim bi umrê xwe ev ya va tiştê em di heqê va tişta de xeber din di heqê Îstîwa Xwedê ser erş û ewkê ev ya tiştê fuzûlî ne, îhtîyac nakin bikevine van mewzûa. Fehuwe la eyne we la keyfe lehu. Ji Xwedê Teala re eyn tine, mekan tine, ji Xwedê re şeklekî ku em karibin tarîf bikin tine ye. Çunku daîra fêmkirina me di daîra çavê me tiştê dibîne. Em di wê daîrê de karin mesela şekil ewk bikin, serê xwe de tesewir bikin. Tiştê me nedîtî em nikarin tesewir bikin. Ê me Xwedê Teala nedîtiye, Xwedê jî naşibihe van mexlûqê ku îro naşibihe mexlûqê xwe. Ji ber ku naşibihe mexlûqê xwe û çavê me jî tenê mexlûqa dibîne, ji ber wê em nikarin Rebbê xwe tarîf bikin. وهو رب الكيف والكيف يحول Rabbê keyfa Xwedê ye, Rabbê şekla Xwedê ye, ev şekil jî zail dib dibin îro hene sibê tinin. وهو فوق الفوق لا فوق له فوق Xwedê Teala di ser her tiştê bilinde ye. Ev tiştê ku fewqin jor in Xwedê di ser jora de ye. Di ser Xwedê re fewq tine yanî kesî tişkî di ser Xwedê re tine. Ve huwe fî kullin newahî di her halî de di her alî de la yezûl di her newahiya de Xwedê zail nabe. Ema ev tiştê mexlûq ku ji wara keyfiyet heye wana zail dibin. Celle zaten ve sifatin ve sema. Xwedê ji cîhet zatê xwe ve zehf mezin e, ji teref sifatê xwe ve jî ve sema bilind e, ve teala ev dîsa mena bilind e. Qudreten emma teqûl ji cîhet qudreta xwe ve Xwedê Teala bilind e di seriya her tiştekî re ye. Êdî Xwedê Teala ji vî tiştê ku tu dibêjî ji wê zehf zehf bilindtir e. Xwedê ji wan tiştê ku tu dibêjî munezzeh e. Her hasilî vî şeklê hanêkê ew kirine. El vir ew şi'r diqede, şi'ra İmamê Xezalî. İdî ru'yetullahi subhanehu ve teala dîtina Xwedê Teala di heqê wê dem hinek tişta bêjin. İmkanu ru'yetî İmkana ru'yetê ka eceba mumkin e insan Xwedê bîne ya ne mumkin e? Behesel bahîthûne ê ku araştirme kirine, lêkolîn kirine di heqê vê mewzûê de xeber dane, Fî hel bil îmkanî ru'yetullahî teala ew leyse bil mumkinî dîtina Xwedê mumkin e ya ne mumkin e? Wenqesemû fî zalike îla ferîqeynî bûne du firqa di vê mewzûê de. El ferîqul ewwelu a pêşî we humul mu'tezîle ku ulemayê mu'tezîliyan e. Yerûne dibêjin ennehu leyse minel mumkinî. Gotine ne mumkin e. Leyse minel mumkinî ru'yetuhu teala dîtina Xwedê li'ennehu lew kane subhanehu ve teala mer'iyen eger Xwedê Teala were dîtin lekane muqabilen lirra'î bidaruretî wexta ku tu wî haşa Xwedê Teala tu bêjî em ê Xwedê bibînin gereke Xwedê li pêşberî te be. Feyekûnu fî cîhetin we heyzin wî çaxî wexta li pêşberî te be wê mekanek ji Xwedê re hebe wê cîkî ku lê be wê wê hebe. Wallahu subhanehu ve teala munezzehun an zalike Xwedê jî munezzehê ji cî û mekana ye. Bi vî şeklî gotina Xweda nayê dîtin. Wehtecû ala nefî ru'yetî delîl jî anîn li ser ku Xwedê nayê dîtin eydan bi qewlî teala bi vê ayetê muxatiben li Mûsa aleyhisselam ku Xwedê xîtabî Hezretî Mûsa gotiye gotiye len teranî gotiye tu min nabînî qalû inne len huna tufîdû te'bîde gotiye len di vir de ebedî tu min nabînî. Ebediyetê îfade dike. Feyda kan Allah subhanehu qed nefer ru'yete wexta Xwedê nefiya ru'yetê kiriye fî heqê Mûsa di heqê Hezretê Mûsa de ala wecih te'bîl ser wecihê ebediyetê kana geyruhu memnu'en min ru'yetî ê wexta Hezretê Mûsa Xwedê nebîne Xwedê gotiye tim ebedî nabînî wê ev însanê dî çawa Xwedê Teala bibînin. Werhasilî el ferîqu sen firqa di duwa û hum el eş'erîyetu wel maturîdîye firqa eş'erî maturîdîye ku ehlê sunnet in îla enne ru'yetallahî gotine ru'yeta Xwedê minel mumkînatî gotiye vana ji mumkînatan e. Dîtina Xwedê ji mumkînat e ne ji tê mihal e. Westedel û delîl anîne alel îmkanî bi qissetî Mûsa li ser mumkîntiya wê bi hîkaya Hezretî Mûsa. Îz qale Xwedê Teala di heqê wî de wiha gotiye, Rabbî erînî enzur îleyke. Hezretî Mûsa gotiye, Ya Rabbî xwe nîşanî min bide. El te binêrim. Qale len teranî, Xweda jê re got tu min nabînî. Welakin inzur ilel cebelî, ema li çiya binêre, fe in isteqerre eger çiya li ciyê xwe bisekine, mekanehu li ciyê fe sewfe teranî tê min di pêş te bibînî. Ve wecehe ve wecul istidlalî ev çawa em dikin delîl ku vaye mumkin e insan Xwedê bibîne? Bi hadîl ayetî vê ayetê alel îmkanî min weceheyn ji di weca ve Delîl di vê ayetê de heye ku însan mumkin e Xwedê bibîne. Yek jê elwecû lewel wecê ewel enne Mûsa, Hezretê Mûsa, selamê Xwedê lê bin, se'ele rabbehu en yerahu. Sual ji Xwedê kir ku Xweda xwe nîşanî wî bide. Felew kanet ru'yetu mustehîle lema se'eleha Mûsa. Eger dîtina Xwedê mehal bana yekî weke pêxemberkî wek Hezretê Mûsa dîtina Xwedê taleb nedikir. Yani haşa em nikarin bêjin Hezretê Mûsa cahil bûye, nizan bûye ku Xwedê nayê dîtin falan em wilo nikarin bêjin çunku pêxemberekî ulul ezm e, mezin e, ne wilo insanekî cahil bûye falan bûye. Êdî demekî dîtina Xwedê mimkin e ku Hezretê Mûsa ji Xwedê xwestiye gotiye xwe nîşanî min bide. Eger ne mimkin bana ji Xwedê ew taleb nedikir. Ve illa kane cahilen bi Rabbî yana wextan bêjin Xwedê te Hezretê Mûsa nizanbiye demek Hezretê Mûsa Rabbê xwe nas nekiriye ka çi çi di heqê Xwedê de mimkin e çi ne mimkin e. Ew asiyên lew ya haşa tevî ku zanibiye Xwedê kes nikare Xwedê bibîne jî dîsa ji Xwedê xwestiye gotiye xwe nîşanî min bide tevî ev jî çênabe ku em wilo bêjin. Wel cehl wel isyanu el enbiyai mehalanî cehalet jî û guneh jî ji pêxembera re mehal in. Fethebete ennehu leyse bimustehîlin demekî Hezretê Mûsa zanibiye dîtina Xwedê ne mehal e. Bel huwe mumkin belkî mumkin e. Ve hada huwel matlub ya ku em dixwazin jî ev e. Wecê di duwa ji vê ayetê ku dibe delîla ku mumkin e insan Xwedê bîne. Wecê di duwa jî dibêje enne Allah subhanehu qed alleqa ru'yete ala emri mumkinin. Xwedê dîtin bi tişkî mumkin ve girêdaye. Ve hewe istiqrarul cebelî fî mekanê gotiye ku çiya li ciyê xwe bisekine tên bibînî. Hevet sekinandina çiya li ciyê xwe mumkin e. Wel muellequ alel mumkinî mumkin. Tiştekî ku tu bi tişkî mumkin ve girêdî dê me ew jî mumkin e. Fer ru'yetu mumkinetu çex ru'yet mumkin e. Eger ji binî însan ne mumkin bûna Xwedê bibîne, Xwedê bigotana ma tu nizanî ku kes nikare min bibîne wê Xwedê wilo bigotana. Hema Xwedê wilo negotiye kes nikare min bîne. Gotiye li çiya binêre eger çiya li ciyê xwe bisekine Ha demekî mümkün e. Ve ecabu an delilil mu'tezileti del de cevab dane ji delîla mu'teziliya re el ewwelî eva pêşî bi qewlî bi vê gotî enne qewlehum la kane muqabilen bi darwetê gotiye ku meriv Xwedê bîne wê Xwedê li pêşberê meriv be memnû'un ev tişkî şaş e. Felizûmul cîhetî wel hiyezî memnû'un cîhetê hiyezî ew kê jî ji Xwedê ta re memnû'e. İzir ru'yetu quwetun yec'aluha Allahu fi xelqi. Çünkü dîtin quweteke, qabiliyeteke Xwedê Teala di însan de dixuliqîne. Çawa Xwedê ew qabiliyet xistiye çavê însan, Xwedê kare wê qabiliyeta dîtinê bêxe serê însan jî, bêxe pişta însan jî, bêxe her terefê însan de. Yani ille ku em bêjin Xwedê însan wê Xwedê bibîne, illekî bi van çavê xwe yî ku li pêşiya wî ye, wê bi va çava bibîne û bi wî şeklî Xwedê Teala wê li muqabilê wî be, wê bi wî şeklî bîne, tiştekî wisa tune ye. Wexta Xwedê Teala xwe nîşanî însan bide, kare bi temamê wicûda însan bike ku Xwedê însan bê, yanî Xwedê Teala bê dîtin. Ê dikare xwe nîşan bide. Ew qabiliyetê ê ku dîtina qabiliyeta dîtinê xistiye çav de kariye bêxe her terefî de. Ev vî şeklê hanêkê ولا يشترط فيها مقابلة المرء إلا نشرت كل مقابلة ويبا وليك ولا كونه في جهة وحيز نه شرط كل جهة كيبا يا المكان كيبا ولا غير ذلك باش قد تشتي وعن الآية القرآنية ev ayeta Qur'anî bi en len hiye li mutlaq nefî wela tufîdu te'bîden. Ev len ji bo mutlaq nefiyê ne ji bo ebediyetê ye, ne ji bo tekî wela tekîde, ne ji bo tekîdê ye. Ha, yani ebediyet di vê lafzê lenê de di mefhûmê wê mana ku îfade dike ebediyetê tine ye, nefî tê de heye, ebediyet tine ye. Hel vê dê bernama me qediya Xwedê selametiyê bide heta bernameke nû û tev emanetî Xwedê bin.